because Alam always tells you one lie. Believe in yourself. No. You're a fragile subject to believe on yourself. Tasabbarik aletamamen. Not even on myself. That's impossible. Do not believe on yourself because we are at the end of the day tasabbarik. ሮሌስ እንማር የነበረው ቲንክ አውትሳይድ ዘ ቦክስ የሚባለው ኮንሰፕት ይሄኛው ነው። ሪያሊቲ ቼክ ጋር ሲመጣ በነፍስ ወከፍ ገቢ 250 ሺህ ብር ማለት የሆነ አንድ 3-4 አመት መታሸት አለብን። 12ኛ ክፍል ጨርሰ ምንድነው ፕላን ስትባል ቴንሽን ውስጥ የሚከት ጥያቄ ነው ግን የለም nobody figures it out በዛ ነው። አንደኛ ነገር ምንድነው እዚያ ሀገር አርቲስት ሆነ to grow up በጣም ከባድ ስልክ ምንድነው አልኩት ይሰይል አይፎን ነው ምናምን በጣም አየር ያዘብኝ እንደዚህ ነው በቃ በሱ አንሳ በሱ በጣም ቆንጆ ፎቶ ያነሳል በሱ አንሳ that's the only thing that I had to say. Salam everyone, እንዴት ናችሁ? Welcome back to another episode of Design+Thought podcast ወይ ንድፍና ሐሳብ podcast. የምናወራው ነገር እንዳለ ንድፍና የምናወራው ነገር እንዳለ ሐሳብ ነው። ዛሬ we have a special guest with us. An author ብንል ደስ ይለናል እና we have በጣም ብዙ experience with photography, with capturing things people normally ማናየውን ነገሮች እና ትንሽ ከአርኪቴክቸሩ ፓርት ወጣ ብለን ደግሞ to the artistic side ዛሬ ትንሽ ዴልቭ እናደርጋለንና ራሱን ኢንትሮዲዩስ ያድርግልን። ሰላም እንዴት ናችሁ? እዚህ ስለተጋበዝኩ በጣም ደስ ብሎኛል እና በጣም እሱን አከብራለሁ። ስሜ ኤልያስ ሙዜ እባላለሁ and I'm a photographer and a videographer and I'm a creative artist. In a way, I do painting, most of it like that, yeah. So that is me, and at the same time, I don't know what you want to know about me. Describe yourself. Describe myself. Okay, so, Elias Malit, creative ለመሆን መሞከር ሰው ነኝ ማለት ላይፌ ላይ ክሪኤቲቭ ካልሆንኩ ሌላ ነገር ማየት አልችልም ነው ብዙ ጊዜ ሰው ያላየውን ነገር መመልከት እወዳለሁ ገብቷል I think ህይወት ላይ ብዙ ጊዜ ካፕቸር ማናረጋቸው ሞመንቶች አሉ it's because ብዙዎቻችን የተጠመድንበት ነገር አለ የሆነ ስትሬስ አለ ኤንዛይቲ ብዙ ነገር ባለው የሰው ልጅ በብዙ ነገር ውስጥ ይመላለሳል እና አንዳንድ ጊዜ ቆም ብለህ ላይፍ ላይ ካፕቸር የምታደርጋቸው ነገሮች ያቺ ቅጽበት ብዙ ነገር ትቀይራለች እና I think ኤልያስ ይሄን ነገሮች ለማየት የሚኖር ሰው ነው ብዬ አስባለሁ የሰዎችን ፈገግታ ለማየት በተቻለ መጠን ከፈጣሪም በኩል ከሁሉም ከቤተሰቦቼም በተማርኩት ለሰው ልጅ ጥሩ ለመሆን እሞክራለሁ ያው ማንም ሰው ፐርፌክት አይደለም እንደዚህ ምድር ላይ ግን ጥሩ ሰው ለመሆን እሞክራለሁ ለሰዎች መልካም ለመሆን እሞክራለሁ ወጣልና ሲመስለኝ ኤልያስ ያ ነው and I think yes and I'm a simple person ማለት ከበድ ያልኩ ሰው አይደለሁም I think እንደምታውቁኝ በጣም ሶሻላይዝ ማድረግ እወዳለሁ I love socializing because since we're talking about photography and portraits you know socialize በማድረግ ውስጥ የምታገኛቸው there is different type of portraits if you know what I mean እና I love socializing I'm good at it እግዚአብሔር ይመስገን ይሄም ከፈጣሪ ሲሆን ፈጣሪ ነው ሞገስ የሚሰጠው እንደዚህ አይነት ነገርና የሰው አበሻ በተለምዶ የሰው ፍቅር ይስጥ ይባላል እግዚአብሔር ይመስገን የሚጠላኝ ሰው የለም የሰው ፍቅር አለ ብዬ መናገር ይችላል I think so that's it በጣም ደስ የሚል አገላለጽ ነው እና እኔ መጀመሪያ ልጠይቅ የምፈልገው አንድ ነገር ነው እሱም ያው ከኛ ጋር የተያያዘ ስለሆነ ነው እንዴት ነው አንድ ሰው
ተወልዶ የሆነ ስቴጅ ላይ ሲደርስ ሜቢ 16 17 እያለ ሲመጣ at that time ነው ራሱን የሆነ ቦታ ላይ ማግኘት የሚፈልገው ብዬ አስባለሁ አሁን እኔ አርኪቴክቸር እንዴት መረጥክ ካልከኝ ድሮ የነበረው ዴቨሎፕ ሳደርግ ግን መስተካከል አለበት እዚህ ቦታ ብገባ ግን ፊት አደርጋለሁ ብዬ ስላሰብኩኝ ነውና አንተ ጋር ሲመጣ እንዴት ነው ይሄን ፓሽን ይሄ ፎቶግራፊ ፓሽን ዲስከቨር ያደረገው እሱን ብታብራራለን በጣም ደስ ይለናል በጣም ጥሩ I think በዚህ ሲመጣ በጣም ቆንጆ ጆርኒ ያለኝ ብዬ አስባለሁ it's very interesting እንግዲህ ለአድማጮቼ ያላቅም I feel like it's very interesting እና ምንድነው ስጀምር the whole thing ሲጀምር ሳሊ ወይም የሆነ አንድ ነገር መሳል ገና ከልጅነት ጀምሮ ስዕል በሚባለው ኮንሰፕት ጋር አርት እና ኔቸር ማየት ወዳለሁ ቲቪ ላይ ናሽናል ጂኦግራፊ ተከፍቶ ሊመተኛበት ጊዜ ነበር እንደዛ እና በጣም ይሄ ናሬቲቭ አስፔክቱ እዛ ላይ በተለይ ይሄ ቢቢሲ ላይ ናሬት የሚያደርግበት ነገር በጣም is very captivating እና ገና ከልጅነት ጀምሮ እንደዚህ አይነት ይሄ በቃ ስዕላዊ ፊገሮች ባሉበት መልኩ ነው ከሰው ጋር ኮኔክት ማድረገው ብዙ ጊዜ እና እያደገ ሲመጣ የሆነ ሰዓት ላይ 4 ኪሎ ፋይን አርትስ 5 ኪሎ I think ፋይን አርትስ ለ4 ወር ተማርኩኝ ስዕል እና ፔይንቲንግ ስኬቺንግ እና ፔይንቲንግ ተማርኩኝና ስማር ግን I think ከትምህርት ቤቱ የበለጠ አባቴ ነው ያስተማረኝ because አባቴ he's a professor በዚህ ጉዳይ ላይ and እበድ ብሎ አንዳንድ ጊዜ ወረቀት ይሰጠኛል እበድ ማለት እንግዲህ አትለው እንግዲህ ልጅህን እበድ ስትለው ወይ ኳስ ይዞ ወጥቶ ሌላ ቦታ መሄድ ይሆናል የኔ እብድ ቦታ ብዬ እንትን ማስበው ዝም ብዬ ሰው ይቸከችካል ወይ ስላለ something that makes sense for me so ከዛ ነው የጀመረው ከዛ on the way አንደኛ ነገር ምንድነው እዚያ ሀገር አርቲስት ሆነ to grow up በጣም ከባድ አለ እና አሁን you know ወደ 16 ወደ 17 አመት ነው ያልከኝና እኔ I think ወደዛ ኤጅ ላይ ራሴን ፍለጋ ላይ ነበርኩኝ I had a spiritual journey and this በመንፈሳዊ የነበረ ነገር ነበርኝ and at the same time ደግሞ በዚህኛው ይሄ ራስን የመፈለግ ምትለው ፖይንት ላይ ነበርኩኝና at some point college end up አርኩኝና ራሴን like accounting ስማር አገኘሁት as I'm like no this is not me በጣም ቀላል መስሎኝ ወደ ማርኬቲንግ ገባሁ አልቀረልኝም የአካውንቲንግ ኮርስ ነበር እዛ ላይ ከዛ የሆነ ሰዓት ህይወቴን መለስ ብዬ አሰብኩት እመላለሳለሁ እና እውነቱን ልንገርህ እኔ አሁን ይሄ ቤተሰቤ እውነት ሰፖርት ስላደረገኝ በዚህ ደስ ብሎኛል ግን እንዴት እንደወሰንኩኝ ከኮሌጅ ራሱ መውጣቱን ይሄን ነገር አለማሰቡ ያሰብኩት ቁጭ አልኩኝ እንግዲህ ዩኒቲ ዩኒቨርሲቲ ፊት ለፊት ኮሌጅ የሚባል ቤት አለ እና እዛ ጋር ቁጭ ብዬ ጠዋት 2:30 እስከ 4:30 ኮርስ አለ ከዛ ስኬጁሉ ተራርቆ ከዛ 11:30 so I have to go all the way to Bolivia because I have to come back ayut so this is how my life is going to be I don't even like it total አንዳንድ ጊዜ yes እንግዲህ ምናልባት አገራችን ያለችበት ሲስተም ወይ አሬንጅ የተደረገበት ሲስተም ክሪኤቲቭ ሆነ በራስ አመለካከት በራስ ድርጊቶች እንድትሄድ አይገፋ የሆነ ቦታ ተቀጥረህ enslaved እንድትደረግ ይፈልጋል I think ሲስተሙም ለዛ የተመቸ ገብቷል እና ብዙ ሰዎች ጀጅ ማድረግ አልችልም ለምን አርቲስት አትሆንም because ሁሉም ጋር አርት አለ ያምናል ገብቷል የምንመለከትበት መንገድ ነው እንጂ art is everywhere I think ፍጥረት በራሱ አርት ናት ያምናል so you know በጆርኒ ውስጥ እኔ አሁን ባለኝ ጆርኒ ፎቶግራፊ ጋር እንዲደረስ ከስተለኝ so iPhone ተገዛልኝ እና you know iPhone takes good pictures እና ቆንጆ ስልክ እንግዲህ አይፎን 6 you know በወጣ ጊዜ አሪፍ ናት ብቻ ቆንጆ ስልክ ናት I don't want to brag about the phone ግን የሆነ ሳለ I started capturing pictures I started street photography I think that's what we call it in our world
street photography ብለህ ስትነሳ you see people እና በጣም ማለት የሰው ልጅ ከምታስበው በላይ we are interesting ከራሴ ጀምሮ we are interesting ሰው እንዳይተህ what's up you get curious አለ ገብቷል not caring ወይም በቃ ደንታ ለመስጠት አሁን አይተህ ዝም ብለን ልንተላለፍ እንችላለን አለ ወይ እስቲ ይሄ ፓስቲ ቤቶች ይሄ ሻይ ያለበት አንድ ቦታ ቁጭ ብለህ ተመልከተው ህዝብ የሆነ ሰዓት እና ለምሳሌ I swear to God this is what I did መገናኛ እንግዲህ መገናኛ ማለት በጣም ብዙ ሰው ያለበት ስፍራ and you see different types of characters so that's when the artistic side of me came out እና እኔ ጨፈንኩኝና for a second like 4 or 5 seconds ፀሐይ ነው ደክሞኛል ከዛ then I opened my eyes እና ማየት ጀመርኩኝ ጫጫታው አንተ ግን እንዴት እንደሚያምር ሁካታው አለ you see the disturbance ሙቀቱ አለ ቴንሽኑ አለ ፕሬሸሩ አለ ግን it is beautiful that's what it is that's what people are ማለት ኦሪጂናል ስታተሳቸውን ፊታቸው ላይ የምታነበው አንዳንድ ጊዜ unconscious በሆኑበት ሜንታሊቲ ነው የሆነ ወይ ሌላ ነገር እያሰበ ሲሄድ ድንገት ካፕቸር የምታደርጋቸው አስፔክቶች አሉ እና ብዙዎቻችን I think as a photographer ስንጀምር we start from the street because የሚታይ ነገር አለ እና ሰው የማያየው ማሳየት ነው I think the biggest aspect of photography ሰውን ያላየውን perspective ወይም አቅጣጫ ለሰው ማሳየት ነው እና በዛ ነው ያገኘሁት because I'm like okay I should be a photographer and I started taking good pictures it's like because this is something that has to develop ግን በጣም ከባድ being a startup photographer በጣም ከባድ so I think this is how I found myself ጥያቄውም ይሄን ይመስለኛል and የተቀረውን I have to be asked and yes don't worry I intend no thank you for that ትንሽ I guess this is ለኛም እንትን ነው ለትምህርታችን በአርኪቴክቸር ውስጥ ኮኔክት የምናደርግበት ነገር ነው ምክንያቱም በፐርፐዝ የዲዛይነሩ የክሪኤቲቭ ፐርፐዝ የሆነው እሱ የተለየን ነገር ዴቨሎፕ ማድረግ የተለየን ያልታየውንም ነገር ማየት ነው yes I feel like ሁሉም ሰው ስታርታፕ ሲያደርግ እሷ ሜንታሊቲ እዚህ ውስጥ መኖር አለባት ካልሆነ more of the same ነው yes ትንሽ ታች ያደረከው ፓርት ለአካዴሚክ ላይፍ ነውና are there any lessons ያስተማረ besides being there being college ምክንያቱም አሁን regardless of college life ጥቅማለው አይጠቅመውም ይማራል አትማርም ግን there are some key takeaways ከዛ ውስጥ ምክንያቱም structured your education drawback can be ኖረው እኛም still ተጠቅመን we are here because of that እና ምንድን ነበር that takeaway ያደረከው ከዛች ከኤክስፒሪየንስ ከተማርከው ከ5 ኪሎም ከዩኒቲ ተመረህ what were your key takeaways honestly speaking what did I take away is it's not the question for me because what did I see bemilo linger I think what did I take away is to be honest college በነበርኩበት ሰዓት መሆን ያለብኝ ስፍራ መስሎ ወይ ስላልተሰማኝ I exhausted ነበርኩኝና I think what did I take away what I saw is good በጣም ሰው you being an architect ገብቷል courageous ሰዎች አሉ እስከመጨረሻው ድረስ ጨርሰው ትግሉን አልፈው you know አለው የራሱ struggle and that's the beauty ገብቷል college ይሄ ነገር አለ it's very depressing stressful ብዙ ነገር አለ ገብቷል ሁሉም ጋር የሆነ stressful part አለው ግን ራሴን የመፈለግ ጆርኒ ላይ ነበርኩ ብያለሁ ቅድም ስለና አንዳንድ ጊዜ አሁን ኖርማል ቤተሰብ ቢሆን አይ ይሄ ስንፍና ነው ብሎ እንትን ይላል ገብቷል ስለዚህ ግዴታ you have to have a certificate ትባላለህ so what did I take away from my college experience is I built up an artistic hood ገብቷል የሆነ ያየሁት ነገር ምንድነው ሰዎች በአርት ፊገር ላይ ያላቸው ነገር
እንግዲህ አስበው የማርኬቲንግ ተማሪ ሆነ ስለ አርት ምናምን ስታወራ ብዙ ግን I made friends ገብቷል maybe that's something I take away beyond that I made friends I made good friends support አድርጎኛል through my whole journey ገብቷል እዛ ጋር they're like you quit አድርጋ አይደለም it's just now you know who you are you know where to go you know what to do ገብቷልና የምትወደውን ነገር መስራት is very ምንም ያህል ቢያለፋ ስለምትወደው ታርገዋለህ ገብቷል አይደል እና ለኔ what I took away is I had good friends and at the same time what I took away is I think for most of the students out there መጨረስ ያለባቸውን ትምህርቶች ይጨርሱ እላለሁ በእውነት ለአድማጮች ሁሉ quitting is not the solution never ማለት if you quit እና የሆነ የራስን artistic figure አራምዳለሁ ብለህ የምታስብ ከሆነ ጨካኝ ሆነ you have to go to the very limit of it because እውነት ለመናገር ያለንበት የአገር condition is not የሆነ ትምህርት አቋርጬ I'm going to be flexible ወይ እና የምትልበት ነገር አይደለም እና this is it እና ተማሪዎችን እኔ የሚማሩትን ሁሉንም ይጨርሱ ማለት do not be lazy because I know አንዳንድ ጊዜ አርቲስት ነኝ ብለው ራሳቸውን ከማታለል እና ሁሉንም እያልኩኝ ያለው ጥቂት አለን you know እንደዚህ ብለን ከዛ ተወጣና የሆነ ሳለ you don't know what to do you're lost ገብቷል አንድን ነገር መርጠህ ስትወጣ ላመንክበት ዓላማ እስከ መጨረሻ ድረስ የሚጨርስ ሰው መሆን አለ ገብቷል አይደል እና አሁን አንተ አርኪቴክት ነህ አልኪ ስለምትወደው እስከ መጨረሻው ተምረህበታል ወይ ግን አሁን አንዳንድ ሰዎች ጋር ደግሞ ምን አለ እኔ try to find yourself ነው ማለት in college what I took away is there's የሆኑ ተማሪዎች አሉ እና you can see them በቤተሰባቸው ጫና ሆኖ I'm not saying ይሄን ነገር ስናገር I'm not saying get out of school finish you have to finish yes I'm not saying get out of school ግን at the same time እየተማራችሁን ባለበት ሰዓት you have to find yourself ነፍሳችሁን የሚያስደስታችሁ ነገር ማወቅ አለብን because I see them እያስጠላህ የምትመጣ ከሆነ ገብቷል የራሱ ስትራግሉ በራሱ እንትን አለው አድካሚ ነው መመላለሱ እዛ ጋር ጭንቅላትን ራሱ ለዛ አሳልፈ መስጠት አድካሚ ነው ካልወደድከው ደግሞ አስበው this is enslaving yourself this is ከትንሽዬ slavery አይተናነስ በገዛ ፍቃድ ሆነ እንጂ ማለት እና this is what I want to say I think what I took away from college life is this ለሰው መናገር የምፈልገው ነገር ይሄ ነው find yourself በደንብ ነፍሳችሁ ደስ የሚያሰኛችሁ ነገር ፈልጓት በደንብ because የምንወደውን ነገር ምንሰራ ከሆነ ሁሌም ውጤታማ እንሆናለን ሁሌም ስንጨርስ አጨራረሱ የሚያምራል ደስ ብሎ ሆኖ እንትምትል it's not like ውፍ ተገላገልኩ የሆነ ተገላገልኩ ከሚባል አጨራረስ ይጠብቅ ይባላል በቃ ስጨርሰው ተገላገልኩ ውስጥ ያለው ስሜት it has to be በቃ wow yes I'm so happy I love it fulfillment በቃ satisfied ሆናለሁ you know ውስጥ ደስ ማለት ነው and that's what it is and ቤተሰቦቻችሁን ለማስደሰት የሚያደርጉ ሰዎች I'm like keep it up it's okay አንተ ቤተሰብ ለማስደሰት መልካም ነገር ነው ደስ ይላል ግን I feel like የልብ ይቀድማል በጣም እንትን ነው አንተ እንዳልከው ብዙ ሰዎች እኔም ጓደኞቼም ድሮ ላይ ስትረግል ስናደርግ የነበረው ምንድነው መሆን የምንፈልገው ወይም ደግሞ ምንድነው የሚያስደስተን የሚለውን ነገር አናውቀው ጥሩ ቦታ የደረሱ ጓደኞች አሉን ግን እነሱ ባሰቡት ወይ እዛ የደረሱት ስቲል question mark ነው ምክንያቱም አንዳንዱ በቃ አማራጭ ስለሌለው ነው ግን ስቲል ሰክሰስፉል ሆኗል ግን እውነት ነው አንዳንዴ የምታረገውን ነገር ስትኖረው ነው እንጂ የሆነ እንደ ኦብሊጌሽን ወይ የሆነ ነገር ማድረግ እንዳለበት ግዴታ ዲዩቲ ውስጥ መግባት የለብም እና ብዙ ሰውም አይ ቲንክ አሁን ወጣቱም እያደረገ ያለው ደሴም የሆነ ይሄ የስሌቨሪ ማይንድ ይሄ ስሌቮች እንደሚያደርጉት በቃ አማራጭ የለኝም ይሄንን ነው ማድረግ ያለብን ማለት ይሄ ድሮ ላይ ስንማር የነበረው ቲንክ አውትሳይድ ዘ ቦክስ የሚባለው ኮንሰፕት ይሄኛው ነው
ወጥተህ ስታስበው ምን አስደስቶ እንደምትኖርና I think luxurious የሆነ ላይፍ ነው የምትኖረው ብዬ ነው ማስበው እንትን ነው love what you do ስትል የምትሰራውን ነገር ውደደው ሲባል ፐርፐዝ አለው አይደል ምክንያቱም ሁሉ ጊዜ አንድ ሰዓሊስ ሲሰራ መጨረሻው ፕሮዳክት ሲታይ ስፔሻሊ ከአባተም ጋር ኮኔክት ለማድረግ የመጨረሻው ፕሮዳክት የሰሉ የሚያምር ካንቫስ ላይ ተቀምጦ ለዲስፕሌይ ሲቀመጥ doesn't mean ያ ነገር ሲሰራ ፈታ ብሎ የሆነ በርናውት የሚያደርግበት ክሪኤቲቭ ታይም አለ እንቅልፍ ማጣቱ አለ ከዛ ላይ ደግሞ ሪሰርች ማድረጉ አለ እንዴት ነው እንደዛ መስራው እንዴት ነው የምፈልገው ነገር አቺቭ ለማድረግ ከዛ ላይ ደግሞ there are the ብሮክ ምንሆንባቸው ጊዜያቶች አሉ እና እነሱም እንዳለ ኮምፕራይዝድ ሆኖ ጆርኒው ላይ አሉ ግን doesn't matter because ወደዋለሁ እና ለዚህ ነገር ደግሞ ወዶ ከሆነ it's fine ሰቃያለሁ ይደክመኛል እነሳለሁ ከዛ ላይ እንቅልፌን አጣለሁ ነገር ግን እንትንላለሁ እና people like this ደግሞ እንደዚህ ሜንታሊቲ ያላቸው ሰዎች this is not የሆነ opinion አይደለም it's a fact everyone succeed ያደረገ everyone የፈለገውን ነገር ኦኬ ጨርሻለሁ there's English term አለ magnum opus ይባላል absolute great thing and human being በዚህ ምድር ውስጥ ሲመላለስ his absolute greatest creation his magnum opus ነው ይባላል አሉ ሰዎች እንደዚህ absolute greatአቸውን ያገኙና እነዚህ ሰዎች ያገኙት it's because ስለወደዱት ነው እና ምክንያት አላቸው ለምን የሚሰራው ምክንያት አለ የሆነ ነገር ሲደረግ ምክንያት አለ በቃ just like that ይሄ ነገር ትምህርት መማሩ ለዚህ ነው ከዚህ በኋላ የሆነ ነገር እሰራለሁ ሃይ ስኩል ሲጨርስ ምንድነው ፕላን ምክንያቱም 12ኛ ክፍል ጨርሰ ምንድነው ፕላን ስትባል ቴንሽን ውስጥ የሚከት ጥያቄ ነው ግን የለም nobody figures it out በዛኔ ግን you have to የሆነ ቦታ ላይ መጀመር አለ እና I think he that is the best most የምንችለው ነገር ከኮሌጅ ኤክስፒሪየንስ ቻችን ነው yes and at the same time ግን መናገር የምፈልገው ምንድነው it is never easy okay it's never easy ምንድነው እኛ የሀገሪቷ ወይ የትምህርት አሰጣጥ ሲስተም ይሄ አሁን የተለያዩ ሀገር ወደ ፊንላንድ ወይ ምናምን ስትሄድ ገና ከህፃንነታቸው ጀምሮ they give them a field of space ይሰጧቸዋል እና እዛ ስፔስ ላይ የተለያዩ working areaዎች አሉ እና ልጆቹ ገና ከዛ ነው እየጎለበቱ የሚሄዱት የሚፈልጉት ገብቷል እዚህ ግን ካለው ሲስተም አንፃር is books ጭንቅላቴ ላይ የሚጫንበት box እንደዚህ አርግ እስከ 12 ድረስ ገብቷል 12ኛ ክፍል ድረስ ማለት you're almost done እና በዛ እድሜ ላይ you have to be figuring out what to do next ግን እንደዛ አልሆነም so what you have to do is you have to find yourself ግን what I'm saying is and when we quit and the ነገር it's never easy because it has its own challenge በጣም ቻሌንጅ አለ እና እናቴ ምን ትላለች አንድን ነገር አድብቶ መስራት አድብታ መስራት because if you choose it as a man ገብቷል as a man እንደ ሰው ልጅ አንድን ነገር we have to finish በቃ we have to work we have to finish something ገብቷል ፍሬያማ መሆን አለብን ብዙ ጊዜ ምን አለ መሰለህ አንዳንድ ሰዎች እዚህም ሲሉ ምን አለ መሰለህ ይሄ አንድ ጊዜ ወጥ የተሰፋ እንዴት ነው ልብስ አለ እና ይሄ የተበጣጠሰ ጨርቁ ነው ታገኛለህ እዛም ሆላለ እና ሰውየው he's going to get lost ገብቷል what I'm saying is do not be here and there choose wisely ቆም ብለህ ማሰብ choose wisely see it first ራስን you have to read yourself you have to be with yourself sometimes in design ነገር it requires የተለያየ ሰው ጸባይ አንፃር require የሚያደርጉበት ቦታ አለ ጸጥታ ቦታ ሄዶ ራሱን ማዳመጥ የሚፈልግ ሰው አለ እና በተለያዩ መንገዶች ብቻ ሰው ራሱን የሚፈልግበት መንገድ አለ እና ይሄም አንድ ነገር እሱ ሲወራ ያስታወሰኝ ነገር አለ I think መጀመሪያ መስተካከል ያለበት ሜንታሊቲያችን ነው ብዬ ነው ማስበው ትዝ የሚል ከሆነ ዴቫ አይታችሁትም ከሆነ የሆነ ፎቶ ነበር ኢንተርኔት ላይ ትንሽ ቆይቷል ካዩት ግን በጣም ለኔ ትልቅ ሌሰን ነው ሁለት ሰዎች እስር ቤት ውስጥ ሆነው ስዕል እየሳሉ ነውና ሁለቱም እየሳሉ ያሉት ከእስር ቤቱ ውጭ ያለውን ላንድስኬፕ ነው እየሰሩ ያሉትና ይሄኛው አንደኛው የሚስለው just የሚያዩን ነገር ነው እየሳለ ያለውና
ግርግዳ አድርጎ ከዛ ዊንዶዋን አስቀምጧት ከዛ እቺ የብረቱ አለ እና ከሱ ኋላ ነው ላንድስኬፑን ያስቀመጠው ከሱ አጠገብ ያለው ግን ወሎ የለም ምንም ነገር የለም ላንድስኬፑን ይሳለውና ይሄ ላንድስኬፑን ብቻ ይሰራው በጣም ሃፒ ነው በቃ በሰራው ነገርና ይሄኛው ስቲል ኮንፊውዝድ ሆኖ ነውና የሰውየውን ይሄ ላንድስኬፑን ያለ ምንም ነገር ይሰራው እንዲ ዞሩ በቃ ተገርሞ ነው የሚያየውና I think ህይወታችንም ይሄ ይመስለኛል አንዳንዴ ቁጭ ብለን ከራሳችን ጋር ስናወራ ወይም ደግሞ ራሳችንን መጠየቅ ስንጀምር ነው አንድ ስቴፕ መጀመረው ቆመንኩ የሆነ ዴስቲኔሽን አለ የቆመ ሰው መቼም ሊደርስ አይችልም መራመድ ቢያቅት እንኳን መንፋቀቅ እንዳለበት ነው እኔ የሚሰማኝ just መራመድ ነው የሆነ ፓርት ላይ እድሜም ጨርሶ ሊሆን ይችላል የሆነ ፓርት ላይ የሚፈልገው ነገር ላይ ይደርሳል ከዚህ ጋርም ደግሞ ተያይዞ የሆነ አባት ነበረ ልጆቹን አስተምሮ ጨረሰና በህይወቱ ዘመን እንዲኖረው የሚፈልግ አንድ ስጦታ አለ በቃ ሁሉ ለማንም ተናግሮ ታያቀም ፍላጎቱ ብቻ እንደሆነ ያውቃሉና ልጁ ተምሮ ልክ ሲጨርስ ምንድነው ብር ሲያገኝ ምንድነው ያደረገው መኪና የሚፈልገው መኪና ነበር አባቴ ያንን መኪና ሰጠውና በቃ ለኔ ዛኔ ያ ሰው በጣም አባቴ በጣም ነው ደስ ያለው እድሜ ጨርሷል በጣም ብዙ አሳልፏል ግን በቃ ባገኘውት ይያለ ነው ስቲል እድሜውም ይያለፈ ለልጆቹ እየኖረ እና አይ ቲንክ እንደዛ አይነት ሜንታሊቲ ነው የሚያስፈልገን ከዛ ጥያቄዎችን መጠየቅ እንጀምራለን የምናስበውም ነገር የዛኑ ያህል ብሮድ ይመጣል የሆነ ከሌላ ፐርስፔክቲቭ ማየት ስንጀምር ሜቢ ጥሩ ይመስላልና አሪፍ ለኔ ደስ የሚል እንትን ያነሳልና ሶ እንትን ወደ ትንሽ ስለ አካዴሚክ ላይፍ ስለ ኦሪጂን እንደዚህ የሚገፋፋን ነገሮች አየ አሁን ብዙ ሰዎችም ኢንዱስትሪ ውስጥ አሉ ይሄ ኖት ፎቶግራፊ ብቻ ምናምን ሳይሆን ክሪኤቲቭ ኢንዱስትሪ ውስጥ አሉና ግን ፎቶግራፊ ውስጥ ስፔሻሊ how has ያንተ ኤክስፒሪየንስ እንዴት ተሞክሮ እንዴት ነበር የሆነው what are some challenges እንዴት ነበር some high some lows ሜሪቶቹና ዲሜሪቶቹ ምክንያቱም አንተ አሁን just like ስታርታፕ ለማድረግ ያሰበ ሰው የሚገባበትም ቢያውቅ ደስ ይላል እና ምንድነው how has it been the photography industry በጣም አሪፍ ጥያቄ ነው I think the exciting part about life is not knowing where you're getting I love that's the exciting part it is hard ለመቀበል ግን it is exciting because ብዙ ከፍታና ዝቅታ አለው እንደ ማንኛውም አስፔክት እና እኔ አንድ ሰው እና ብዙ ፌል የምታደርግበት ነገሮች አሉ ዳብቷል ግን አንድ አባባል አለ እንቅፋት ወደፊት እንጂ ወደ ኋላ አይጥልም ይባላል you see አሞክ አንድ እንቅፋት ሲያመህ እዛው ጋር ቁጭ ብለህ እይይ ብላ አታለቅስ you just አመመ you're like okay yeah you just go on that's how life is እንቅፋት ወደፊት እንጂ ወደ ኋላ it gives you a next step I think that's what it is and photography አለም ውስጥ ስገባ to be honest እዚህ ሀገር everything is expensive በሰዓቱ ደግሞ I'm just a student እና ሰው ጀማሪ ስትሆን they don't take you seriously በተለይ ከክሪኤቲቭ አስፔክቱ ጋር ስትመጣ they don't take you seriously አሁን ቻሌንጁ ነው የምነግራችሁ ሰው ላንተ ያለው አመለካከት በጣም ዲሞራላይዝ የሚያደርግ ነገር ነው የምታየው because እኔም ሰው ላይ አልፈርድም because ጊዜው ነው በሰዓቱ ሲቹዌሽኑም አርቱም ይሄን ያህል ገና የተደገፈ አልነበረ ብዙ ሰው አላወቀውም በሌላ አገር አለማቶች በደንብ ይሰራል በእንደዚህ አይነት ስራ ጀማሪ ስትሆን አፕሪሺየት የሚያደርጉ ብዙ እንትኖች አሉ ግን at the same time ደግሞ demoralize የሚያደርጉ ሰዎች አሉ and I feel like these people ደግሞ በጣም አመሰግናቸዋለሁ because they took me to the next step you need people to take you down so you can be brave like good data you should be courageous enough አንድ ነገር breakthrough መታረቅ ፈተና ከሌለ what is interesting about life እኔ ብዙ ሰው የምናገረው አንዳንድ ጊዜ they're like okay ፈተና ባይኖርብን what do you mean አንተ ፈተና ከሌለብህ እኮ it is a curse it is a boring life ታውቃለህ እና
ሰርተ ጥረህ ግረህ ብላ ይባላል አለ that's the እና እርግማን ነው I feel like ለኔ is a blessing I don't feel like God actually cursed us on that he gave us a way to appreciate our work ገባ the እኔ እዛ ጋር ምንድነው በስራ የምታገኘው satisfaction በዛን ጊዜ በናደምናውያን ጊዜ ሳይወጡ በፊት ይሄ አንድን ስራ ነገር አኮምፕሊሽ አድርገህ የምታገኘው satisfaction አለቻሉ ያቺኛው satisfaction ሁሌም የነበራቸው satisfaction so the curses ዝጋ curse የነበረው he took them out so ያችን satisfaction ለማግኘት he told them to work so satisfaction ደግሞ አይቆይም that is the other curse yeah because you have to work again and again to get that satisfaction again being a photographer you get to imagine it you get to and that's how I see it and life it was an adventure for me ማለት ብዙ ሰው አንተማ መቼም ይልሃል በቃ ወፍ እና ልክ እንደዛ ሲሉ እውነቱን ለመናገር አይከፋኝም ማለት አትችልም ይከፋል ግን ሲከፋ that's it የመሰበሩ እንትን that's the beauty of it እና ጃፓን ውስጥ I think I saw this video ጃፓን ውስጥ ምን አለ መሰለህ አንድ ሸክላ ዕቃ ሲሰበር ይገጣጥሙታል እና የሚገጣጥሙበት ሌላ ይሄ ፖቱ ላይ ሌላ ዲዛይን የለም የተሳለበት ሌላ ዲዛይን ሲገጣጥሙት በወርቅ ነው ወርቅ አቅልጠው በወርቅ ነው እንትን የሚሉት እና ይሄ የተሰባበረው እያንዳንዷ ይሄ ጠርዙ አለ አይደል ጎልዱ የያዘው ፓተርን እሱ it's a design by itself you see what I'm saying is ስትሰበር God I feel like God does not take away the pain and what he does is ቦርቅ ይገጣጥማል and you see the beauty of it ገብቷል እንዲህ ዝም ብሎ ሞልድ የተደረገ ፖትና ቦርቅ እንደዚህ በተለያየ ፓተርን በተሰበረበት ፓተርን የተሰራ that's how we work I think ብዙዎቻችን የሰው ልጅ በፈተና ውስጥናል በቻሌንጅ ውስጥናል እንደዚህ ነው ፈጣሪ የሚሰራን ገባ የሰው ልጅ እንደ ወርቅ ተፈትኖ ማለፍ አለበት ይባላል በተለምዶ ብዙ ጊዜ ግን we don't understand it በደም ላይፋችን ላይ አናየውም እና እኔ ፎቶግራፊ ላይ በጣም I think ሌላኛው ቻሌንጅ ብዬ ማስበው ስትሪት ፎቶግራፊ ብለህ ስትነሳ እኛ ሀገር ከባድ ነው I mean ሰው ጋር ውጭ ሀገር ምናምን ቢሆን ኦኬ ፎቶ ላንሳችሁ ወይ ምናምን ስትላቸው they're happy or ደግሞ እምቢም ካለ ብዙ ክፉ ፊት ሳያሳይ ይሄዳል እዚህ ግን ሊመታ ይደርሳል ማለት በትትና ነው የጠየቀው ሊመታ ይደርሳል ግን የስራው ጸባይ ነው ከተመታ መመታት ምንም አማራጭ በተቻለ መጠን ካሜራ አለ ሌላ ሰው አቀብለህ አንተ መመታት ነው ለምን ካሜራው ወርዝ ያደርጋል ይበላል because you don't have money ያባ እና ስጀምር በተለይ እኔ ሌላኛው struggle የነበረው is gears ማሟላት የካሜራ እቃዎች ማሟላት you know how expensive that is I mean እኔ የሆነ ሰው የመኪና ዋጋ አላልኩም ማለት የካሜራውን ዋጋ ሰምቶ እና I think ከ250,000 እና 250,000 ብር still value for people who doesn't have the money it has worth about 250,000 it's not some type of money you just get ገብቷል ላብን ጠባር እና በዚህ ሀገር የነፍስ ወከፍ ገቢ ደግሞ የምታገኘው ብር አይደለም who are we kidding reality check ጋር ሲመጣ በነፍስ ወከፍ ገቢ 250,000 ብር ማለት የሆነ አንድ 3-4 አመት መታሸት አለብኝ ገብቷል አይደል ወይ ደግሞ ሪኢንካርኔት አድርጌ በሌላ ሰው ሀብታም ቤተሰብ ውስጥ መወለድ አለብኝ ገብቷል ግን አንዳንዴ ሪኢንካርኔትም አድርገህ እድል ጠማማ ከሆነብህ ሀብታም ቤተሰብ ውስጥ አትወለድ ጭራሽ ችስታ ቤተሰብ ውስጥ የመጨረሻ ችስታ ቤተሰብ ውስጥ የምታሳየውን ፊት አስበው ገና በልጅነት ወይኔ ብቻ I swear God you see choosing the life of photography
አንዳንድ ጊዜ ሀብታም ቤተሰብ ውስጥ ብወለድ I think the photography journey በጣም ያቀልልኛል ግን እኮ at the same time እኮ ላትሰራበት ትችላለህ ምክንያቱም ብር እንዳለክ ስታውቀው ፓሽንም አይኖርም of course it's handed to you በቃ ለምን እለፋለሁ yes በጣም that's a good concept ግን በሰዓቱ ነው ማለት አሁን በሰዓቱ አቡ በቃ ተውኝ እኔ የምር አንዳንድ ጊዜ ምን አለ መሰለህ ከዛ ያው ሌላው ቻሌንጅ ነው I think we're talking about challenge so the other thing is clients so የሆነ ሌቭል ሁሉን ነገር አሟላ you know everything is okay now you have to see a client when you're a professional clienቶች እና አንዳንድ ክላይንቶች እግዚአብሔር ይመስገን እኔ በጣም ጥሩ ሰው ነኝ ብዙ ክፉ ነገሮችን ላለመናገር እፈልጋለሁና ግን they push you to your limit በጣም ይተፈተናል you know እና ግን professional ከሆንክ you have to be as humble as possible because at the end of the day they're the customers they're the one who matters ገባ እና ግን አንዳንድ ጊዜ በማይሆን ፕራይስ ይመጣ በቃ respectfully just ምትናገራቸው ነገሮች እና እንደው ከቀደምም I think he sessions we were talking about it there is this guy I think ሰውም እንዲያቀልኝ ስለፈለኩ ነውና እንደው በእውነት እዛም ውጭም ያሉት ፎቶግራፈሮች ሁሉም እንዲያውቁት so he's like okay የሰርግ እና ፓኬጁን ነው ላልነገርኩትም ሰርግ ስራልኝ ያለው he did ሁሉንም አሰላምናና በጣም ቆንጆ ከፍላለሁ so that's የሆነ የመጀመሪያ ጊዜ አካባቢና so like okay so ቆንጆ ነገር ይከፍለኛል this is a good money so መጨረሻ ላይ he dialed it down to 8,000 ብር እስከ 9,000 ብር I'm sorry I have to take a moment of silence because when you're in the photography world 8,000 ብር ማለት እቃውን አንድ እቃ አልከራይበት እንደጀማሪ ስትሆን that's the reality of the job አንድ እቃ እንኳን ሁለት እቃ ተከራይተው ማሰራበት ስራ 8,000 so what I had to say was respectful ማለት I was not too loud I was not too rude ስልክ ምንድነው አልኩት he said iPhone ነው ምናምን በጣም አየር ያዘብኝ እንደዚህ ነው በቃ በሱ አንሳ በሱ በቃ በጣም ቆንጆ ፎቶ ያነሳል በሱ አንሳ that's the only thing that I had to say ለምን I was pissed ለምን እላፊ ነገር ከመናገር I just had to say what I had to say ግን ገጠመኝ በቃ ከዛ በኋላ እንደዛ አይነት ብዙ ሰው አለ so you just በቃ you try to be as professional as possible ገባህለ so these are the challenges in the photography world that it's very very hard በተለይ ገና እያደገች ያለች ሀገር ላይ ቁጭ ብለህ being a photographer being successful on it is very hard and that is what I know but እኔ choosing photography በህይወቴ በጣም የወደድኩት ነገር እንደሆነ ታውቃለህ I get to take portraits that's the end goal I love it I love portraits because it is everything for me so ምናልባት ማንም ሰው ወደ መንፈሳዊ ቦታ ሲሄድ you know sometimes you see people not way told people you see the pastor way case or ሁሉም ባለበት እንትን you see them እና እዛ ጋር ያላቸው impression you know የሚያስረዱበት መንገድ if it's like a face በቃ እንዲ down face አሳይቶ bill you be like are you serious ሙዲያስክ ነው because you have to be captivating በፊት ልታሳያቸው የምችላቸው ኤክስፕሬሽኖች እና በጅም እንቅስቃሴ ብሎን ይችላል there's ሁሉም ይገራሷል but this portraits that people don't see is the beautiful part because እግዚአብሔር you know I mean for me God he made portraits ገብቷል he made portraits he didn't do nothing እና portraits ብዙ ጊዜ ከአንድ የሰው ልጅ ፊገር ጋር ብቻ እንዳትዩት ሁሉም አስፔክት የራሱ portrait አለ because portrait means it's a character it's a definition of a subject matter it's portrayed on you you see when I'm የራሴን character I'm portraying on you ካልኩ
that means andre ላይ የቀረስኩብን there's something that I'm giving, you know. You see, I'm portraying on you, right? Portraying on you means I am giving some of my character to you. Even I'm shaping it on you. I am giving it to you, you know. ምንድነው አንድ ጊዜ በተለምዶ እኮ ባህሪ ለማወቅ ጓደኛህን ንገረኝ ይባላል። that means የጓደኞቹን portraits ነው እሱ ያዘው። you see, and that, when I say portraits, ሁሉም photographer ጋር የራሱ definition ነው። I get it. I do not mean to actually touch, or I'm not defining the definition of portrait for other photographers. For me, again, Lane, you see, portraits, on them side, there is a picture, not on the society. Each individual textures, still his eyes, his face, his pores, everything is past. You can tell what you see. And so this guy has an amazing portrait. Not interesting, you know, but I'm captivating, you know. You take time and you take a photo. You take a picture of it. And then post that. You just want to have it for yourself. Because that is a character. And that Fatari, I think he portrayed himself in Yale. Yeah. That's why I love portraits. And it's not like exact face. And I feel like the word of God for me is like, he's not talking about exactly the face or the shape. He's talking about bahari. Malabas yalla bahari. Which is, you know, fatali. For me, Jesus Christ, you know, በዚህ ምድር ላይ ሲመላለስ ያሳያቸው ባህሪያቶች. You see, that is it. And it is in us. He portrayed that on us. So for me, pinned to portrait is my page, my Instagram page. Not pinned to portrait. So I am focused on portraits. And not people, they're like, you have to go vast, you know. But I did. It's fun. I did weddings. For me, the artistic side, the creative side, is portraits. I mean, portrait. You know, you just see someone. Wow. Such a very humble guy. Yes. You know, such a beautiful guy. Kazawala, and then, like, I thought, kafu mute on a like, expect them karako valley. Mionso, and that's why I love photography for me. That's why I'm in touch with portraits. And I think to look for me is, ትልቁ achievement for me የሚሆነው is በህይወቴ ላይ ፈጣሪን portray ሳረገው ነው ራሴ ላይ like ሁሉም ሰው ማድረግ እንዳለበት ሁሉ የፈጣሪን ባህሪያቶች መልካምነትን ጥሩነትን የሚባሉትን ባህሪያቶች ይታያል ባይዘው አንዳንድ ጊዜ የሚታይ ባህሪዎች እና ፍሬ ያላቸው and you just see a guy and you feel peaceful. በቃ ይሄ ሰው ያጠገብ ሲቀመጥ ሰላም ይሰማኛል የምትለው ሰው you know how it does not come from anywhere. And I believe that comes from God. ገብቷል ፈጣሪ ነው ይሄን ነገር የሚሰጠው እኔ እግዚአብሔር ይመስገን you know በጣም በሁሉም ጆርኒ በፈተናዬ በወደኩበት በተነሳሁት ሁሉ ላመሰግን የምፈልገው እግዚአብሔር because I know ያለሱ የትም እንደማልደርስ he gave me every perspective and positions and I think that's it. Maybe I'll describe more on the other questions. Mulu stage it's all you. It's a great law. Yeah. And I think ብዙ ከቻሌንጅ ስትል እኛም የሆነ ሴሽን ላይ ወይም I think 30 or 40 እያለ ፎቶግራፊ ኮርስ ወስደን ነበር አንድ ሴሚስተር እና ድሮም እወዳለሁ ፎቶ ማንሳት ግን ያው
ስልኬም ጥሩ ስላልነበረ አላነሳም ያው ፍላጎቱ ቢኖረኝም ግን ማሟላት የማልችላቸው በጣም ብዙ ማቴሪያሎች ስላሉ በቃ ጊዜው ሲደርስ ነበረ ስለነበረውና ፎቶግራፊ ኮርስ ስንወስድ ካሜራ የሚሰጠኝ ሰው አገኘውና ያነሳው ነበርና በጣም ብዙ ነገር ተመረይበታለሁ በጣም አንዳንዴ ነገሮችን የምናይበት ነገር ኢቭን ስናነሳ ዝም ብሎ ማንሳት ብቻ ሳይሆን አንግሎቹ ፖዚሽኖቹ ኤቭሪቲንግ የሚናገረው ነገር አለና መጀመሪያ ሲጀመር ያው ካሜራው አለ እጄ ላይ በቃ አስተካክዬ ማንሳት ይመስላል ግን በጣም ዋው እና ወጥቼም አሁን ስትሪት ፎቶግራፊ ብለሃልና በጣም ከባድ ነው በተለይ እኛ የምናነሳበት ጊዜ ላይ አንዳንድ ፖለቲካል ኢሹዎች ነበሩና በቃ አስተማሪዎቹ ሲምተን ሲልኩላ ሪስኩን እናንተ ነው የምትወስዱት ግን በቃ በቻላችሁት መጠን ምናምን እየተባልን ፑሽም አላረጉንም ወጣቸው አንሱ ምናምን አልተባለምና በጣም ብዙ ነገር አንድ ቀን ወይ ሁለት ቀን ወተን ለፋይናል ማስገባት ስለነበረ ከሁሉም አይነት ማክሮ ክሎዝ አፕ ምናምን ብቻ ያሉትን ማስገባት ስለነበረ ወተን ለማንሳት ዞረን ነበር በመኪናና ከፖርትሬቱ ጋር ተቀምጬ መኪና ውስጥ እንደ ልጅ የተሸከመች ሴት ነበረችና ፎቶ ካነሳሁት በኋላ ሄድኩኝ እና አቤት ገብቼ ኤዲት ማድረግ ስጀምር ያው በፎቶሾፕ አይኗ I don't know ፎቶን ሜቢ ካገኘ ነው አፕሎድ እናደርጋለን እንትንም ችግርም ካለ በጣም ብዙ ነገር ይናገራል ለኔ ማለት ነው ልጅ ተሸክማለች ጎዳና ላይ ነች ያለችውና I think ፎቶግራፊ ስናነሳ ማይናገር የሆነ መልእክት አለው ምንም ይሄ ወርድ ያስፈልገው በቃ ያ ሰው ተደብሮትም ከሆነ ተከፍቶም ከሆነ ደስተኛም ከሆነ with a portrait ታገኘዋለህ እና እንዳልከው ነው የሰውን ልጅ ስትቀርበው ይሄ አይደንቲቲ የምንለው ነገር ከቢሄቪየር ጋር የተገናኘ ነው ብዬ ነው የማስበው ባህሪው ጥሩ የሆነ ሰው መልካም አይደንቲቲ ያለው ብዬ ነው የማስበው የተበላሸ ባህሪ ካለው ግን መጥፎ ማንነት ነው ያለው ብዬ ነው እና ፎቶግራፊ ላይም በቃ ያንን ነው ሰውን እኮ ኢቭን እኛ ልብ አንለውም እንጂ መንገድ ላይ የምንሄደውን ሰው እኮ እያንዳንዱን ፐርሰን ቆመን ብናስበው እኮ ምን አይነት አይደንቲቲ እንዳለው ትገምተዋለህ just በቃ እየሄድክ መገና ሐሳብ ውስጥ የሆነ ሰውላ ሐሳብ ላይ እንደሆነ እየተረዳክ ታልፋለህ ወይ የሆነ ቺል የሆነ ሰው ምናምን ገና እያየከው ይሰማል ያ ነገርና I think በጣም ፖርትሬትም ያው ልንጠይቅ ነበረ ግን ከሚባለው በላይ አስረዳን በቃ ልክ ነው የሆነ ዲፋይን ያደርጋል ፖርትሬት በራሱ ምንም ነገር ባታደርግለት አንስተከው ካስቀመጥክ ያ ሰው የራሱን አመለካከት ማስቀመጥ ይችላል ይገርማል አንደኛ ግን even ቃላቶች ራሱ describe ያደርጉ ፎቶ describe ያደርጉ because now recently photographer ስም ጠፋብኝ እንትን ውስጥ የተነሳ ነው ፓለስቲን ውስጥ የተነሳ it's a portrait የሆነች ልጅ ናት አሁን እርግጠኛ ነኝ ልጅቷ በአንድ በቶቿ ብትናገር ያለችበትን ፔን ከዛ ፎቶ በላይ አይገልጽም ገብቷል and this is the power of portraits for me ገብቷል እና ሌላው ሁልጊዜ በረንዳይ ላይ ቁጭ ብዬ ማስበው እንደው ታውቃለህ ኔቸሮች አሉ ዛፎች የተተከሉ ማለት I'm not saying ቤቴ ይሄን ያልጫካ ነው ምናምን ግን በጣም ዲቴል ብለህ አስባቸው አትክልቶች አሉ ፎቶግራፊ በፖርትሬት ደረጃ ብቻ ሳይሆን ፎቶግራፊ ስታስቡ አትክልቶችን ታያለህ ንፋስ አየር everything ትመለከተዋል then ይሄን እንዴት ነው ፕሮሰስ የሚያደርገው you know without a certain calculation or maths ሳይሰራላቸው እነዚህ የራሳቸውን ፕሮሰስ ይዘው ያድጋሉ እነዚህ አንድ ገጽታዎች ናቸው እና ከዛ ድንገት ውቅያኖስ ጋር በቃ ይሄዳሉ አስባለሁ sometimes በምናብ የምታስባቸው ከዛ ውቅያኖስን ታስብና ውቅያኖስ ውስጥ ያሉትን እልፍ አላፍ የሆኑ እጽዋቶች it's vast ከዛ በኋላ I feel like the photography world
lead me to a path to God. It showed me what God is like. Yeah. ገብቷል ማለት በየትኛውም እኔ ገብቷል this is not ይሄ እንግዲህ ስብከት ወይም ምናምን አይደለም ግን I feel like this has to be told ማለት our God is a God that made everything beautiful and he's a master craft. He's the beginning of art. Like he is the ending and the beginning of art. The photography world can describe that more and more. And ሁሉም በየራሱ aspect they can describe it more and more. That is it has to lead you God. It has to lead you to God. ሁሉም አርትን ብሎ ካሰበ and I'm sorry I want to say this too. Art is not related to drugs. I want to say this out loud. You don't have to get high to draw. to be stoned መሆን አይጠበቅብህም ገብቶሃል and ይህን ነገር ግን ስናገር አድማጮቼ እንዲያውቁት የምፈልገው it's not because I'm perfect. I've done that ገብቶሃል but you don't need that ገብቶሃል የፈጣሪ አሰራር made you perfect. ይሄ በስጋዊ figure you cannot be more beautiful than you are. Not more, not less. And sometimes that's why I don't like makeups on women. It's like it's too much. You're beautiful. So ይለያያል ሁሉም የራሱ አስፔክት ይኖራል ገብቷል so that is it and that God is art. God is photography. He showed me what the world is. ገብቷል photography version and memory I get to have a relationship with God. Because every time I see people and በጣም ዩኒክነሳቸውን ስታስብ እንዴት ዩኒክ ሆኑ ብለህ ስታስብ እየጠየቅ ስትሄድ at the end of the day you reach to God. It has to lead you there. And that's why I'm saying it's not related to drugs. You don't have to smoke to draw. You don't have to smoke to get, to take a photo shoot. And it's all about that. And then the one thing photography በጣም ያስተማረኝ ነገር እንደው ታውቃለህ myself. I saw myself. I saw my portrait. I saw who I am. And who I am is done and made by God. And I can say that very boldly. እና ለሁሉም ሰው የምናገረው ነገር ማንም ሰው በዚህ ምድር ላይ ሲመላለስ በየትኛውም religion aspect በሉት I want to tell them that we are not perfect. That's why we need God. That's why we can never judge each other according to who we are or what we are. If you're perfect, why do you need God? Tell me. You don't need God. So for me, that is it. The whole photography world, the whole art, me being the artistic side of it, leads me to God. That is my personal opinion. I don't know about others. I don't want to የራሴን ሀሳብ ልጭንባቸው አልፈልግም በዚሁ እንትን this is who I am. This is how Elias is. እኔ የምለው ነገር የለኝም ምክንያቱም it's beyond the ስለ ሄድኩኝ የሆነ ሰዓት ላይ ምንም እኔ የምቃረነው ነገር የለም I don't know ስለ ኔቸር ያወራው በተለይ because እኔ አሁን ሁሉ ጊዜ የማስበው ነገር አለ አይተ ከሆነ ጠዋት ፀሐይ ወጣ እስከምትገባ ድረስ ያለው ሁላ የተለያየ አይነት ኢፌክት ነው የሚሰማ even ጠዋት ላይ ስትነሳ ኢነርጂቲክ ነክ ምን በቃ ሁሉንም ነገር ለማድረግ ዝግጁ ነው ልክ ምሳሌ ልክ ሲደርስ በቃ እየደከምክ ትመጣለህ ምን ይያል ከዛ ልክ ሊመሽ ይሄ ጎልደን ሃወር የምትባለው አጋ ሲደርስ ሁሉ ነገር ጸጥ ይላል በቃ ሰውነት ማረፍ እንዳለበትና ያን ስቴት በጣም ነው የምወደው እና ሁሌ ይገርመኛል በቃ እንዴት ነው ይሄ ነገር እኔ ላይ ሀፕን የሚያደርገው እኔ ላይ ብቻ አይደለም በጣም ብዙ ሰው ላይ ነው ያለው ኢቭን እኔ ደስ ይለኛል አንዳንዴ ማታ ልክ ሊመሽ አካባቢ ላይ የገና ጀምበር ምናምን ይባላል ቁጭ ብዬ በቃ ሳወራ ቫይቡ ሌላ ነውና አይ ቲንክ ፈጣሪ እኛ መረዳት አቃተን እንጂ ፈጣሪ የሰጠን ጊፍት ነው ብዬ ነው ማስበው በቃ
ኑሩበት ግን እኛ we don't care but instead of እንደዚህ ኔቸርን ቁጭ ብሎ ከማጣጣም ይልቅ ገብተን ቲክቶክ ዩቲዩብ or some ሌላ other stuff የሆነ ቢዚ የሚያደርገን ግን የሆነ ሰዓት ላይ maybe የነቃ ሰው ቢማስበው እነዚህ ነገሮች አጣጥሞ የሆነ ሰዓት ላይ ሲደርስ ሜንታሊ ስቴብል ይሆናል ዲፕሬሽን ስትሬስ የሚባለው ነገር አይኖርም ብዬ ነው ማስበውና ዳስ ስታወራ በቃ ያ ነው ይመጣልኝ ኖቲስ አድርጌው አላውቅም አደርገዋለሁ ውጪ ይቀመጣለሁ ከራሴ ጋር አወራለሁ ግን ፈጣሪ ለኔ ነው እንዳልከው ነው ሰው ልጅ ፐርፌክት እንደሆነ የሚሰማው ከሆነ then ባላስፈለገው ገባ ችግሩ ላይ ፈጣሪውን ባልጠየቀ ግን we need God that's very much true ለኔ በጣም eye opening የሆነ እንትን እና ዝም ብዬ ኤጅ አለ እንትን ልበልና thank God one of these I did not expect that I would actually talk this much good this is me like that I think I told you I really do talk a lot forgive me for that that is it people has to whatever kalubet individual characteristic answer people has to find their peace and their peace is God biyamnallo and that is what it is any I like since በጣም struggle አረግ ነበር with depression ምናምን anxiety ምናምንና people who know me አጠገቤ የሚያደጉ ሰዎች በጣም ጭምት ሆኜ ነው ራሴን እንትን ያልኩትና because በቃ ዓለም በጣም ብሩታል ናት things are ለኔ መቼ የማይሳካል ምናምን አላር just the usual እንትን እና I've come to የሆነ realization that እስቲ ውጣ get out of your head ውጣ appreciate everything አጠገብ ያለው ከዛላ እንዴም አንዴ ጽፌ ነበር when you realize ካንተ በላይ ከፍ ያለ ነገር እንዳለ realize ስታደርግ አንተ ማተር አታደርግማ you are ትርጉም የለሽ ነህ ማለት ሳይሆን አንተ የተሰራህበት purpose አንተ የምትመላለስበት purpose it's greater than yourself ስለዚህ አይኖቹ ራሱ ላይ ያልሆኑ ሰዎች ሰው አይኑ ራሱ ላይ ያልሆነ ሰው knows his purpose ይመላለስበትን ያውቃል appreciate ያደርጋል ሰውን appreciate the tiny things appreciate እንዲሁም ይሄ ላንተ profound የሆነበት ምክንያት በጣም ነው ዱዌል መታደርግበት እና I feel like ብዙ ወጣትም ቢሆን ብዙ ይሄ depressed ነኝ እንደዚህ የሚል ሰው ካለ it's a matter of a question ምክንያቱም እኔ አሁን I can say እንደዚህ አይነት emotionally እንደዚህ አይነት ነገር tendency የለኝም አሁን ለምን because for a moment ወጣውና hey I'm made for a greater purpose I'm made to appreciate my God ስለዚህ ውጣ ካይመው appreciate everything around you people በቃ ትናንሽ የሆነው ነገር appreciate people አጠገብ ያለውና ይሄ culture ደግሞ I feel like society ላይ እየጠፋ ያለው culture ነው ያስባል በቃ ቅንነት ማለት ነው appreciate everyone around you ከዛላ ቤት ስትገባ you'll find that ተበጥብጣ አትገባም ካጠገብ ያለውን ሰው ካልሰደውክ የሆነ አንተም ሳትሰዱ ቤት ስትገባና እሺ ብለህም ብልሆነ ከዛ ያኛውም ሰው ደግሞ ያንን ኢሞሽን ሪሲፕሮኬት ሲያደርግልህ ያለው ፊሊንግ እና ቤት ስትገባ ያለው it's amazing ነው ትንሽ ነው for the moment ትንሽ ነው ግን ቤት ገብተህ ሜዲቴት ስታደርግ ብቻህን ቁጭ ብለህ እንትን ስታደርግ በቃ ይታዝ ትልቅ የሆነ it's healing በራሱ ምን እንደሆነ ታውቃለህ በዚህ አጋጣሚ መናገር የምፈልገው ሁላችንም አንድን ስራ ስንሰራ አምነን የምንሰራው አይደለም እና መናገር የምፈልገው ነገር እንደው ታውቃለህ እኔ ፎቶግራፈር ነኝ ብዬ ካሰብኩኝ ፎቶግራፈር እንደሆንኩ አምኜ ውጤቱ ቆንጆ ይሆናል ብዬ አላየሁትም በተስፋ ነው ገባ አላየሁትም በተስፋ ነው ውጤቱ ቆንጆ ይሆናል ብዬ አምኜ ገባሁበት እኔ ሁሉም ባለበት ዘርፎ ነው ያላችሁን ፈጣሪ ካመናችሁ ታይቀር እመኑት ነው ብዙ ጊዜ okay because ያንተ your recent conditions does not tell who you are ገብቷል አይደል አንተ ራሱ ፈጣሪ ጧት ላይ
በቃ አንተ ፈጣሪ ራሱ ያስቀመጠብህ የሆነ ነገር አለ እንጧት ላይ ደግሞ ስትነሳ ብዙ ጊዜ ሰው በልምምድ ደረጃ ብዬ ማስበው ምንድነው ይሄ በቃ ተንበርክኮም in any way meditate በሚያደርግበት መንገድ they have to connect with God because እኔ አንድ terminology እናገራለሁ ሁሌም because እኔ አሁን ለምሳሌ Samsung company made a phone አለ ስልክ ተሰራ and ስልኩ it has a defect የትኛው ጥገና ቤት ካልተሰራ የት ነው ሊሰራ የሚችል the company the main company ስልኩን ለማሰራት ስትሄድ የሚያበላሽው ቦታ ትሰጠዋለህ አትሰጠው this is how human beings are እኔ የሰው ልጅ በዚህ ምድር ላይ ሲመላለስ I believe God አለው that is my personal opinion once again ለአድማጮች መናገር የምፈልገው ነገር it is my personal opinion we have God so if we have God what you have to go depression በሽታ okay or some anger management issue ይላሉ ብዙ እነዚህ አንተን ከውስጥ አንተን እያጠቆሩ እያጠለሹ ያሉ ሰብጀክቶች ናቸው that means defect አለ ተርሚኖሎጂውን ላመጣል ስለዚህ ስትናደድ መጠጥ ቤት አትሄድ ነገር ያህል ስልክ ሲበላሽ ስልክ የሚበላሽበት ቦታ የበለጠ አትሄድ it does not give you a satisfaction what you have to do is you're depressed I feel like give God 5 minutes is enough he takes everything away ገብቷል በወጣትነት ጊዜያችን እኔ ያየሁት ነገር I am a photographer በጣም ይቅርታ ይሄን ነገር እንደንተም እናገረው ምንድነው I observe things ላይፌንም ኦብዘርቭ አድርጋለሁ እና መሆን ያለበትና ማምኖን ነገር እናገራለሁ እና this is what I believe go to the doctor the healer himself is God ማለት drinking escape ታረግበታል let me tell you the very definition of drinking በራሱ it makes you forget things ይባላል አይደል በተለምዶ but you don't forget it በዛኑ ሰዓት it has some depressant stuff in it so your nerves your cells become numb so you won't think of your problems ከዛ ጧት ላይ ስትነሳ ግን the problem is still there no that's not the way to solve your problems ስትታመም ዶክተር ጋር ነው የምትሄደው በሽተኛ ጋር ትሄድ ሌላ በሽታ እንዲሰጥ ማለት no that's not human beings do not this is not the way they're fixed okay so መናደድ መበሳጨት this is not ከፍቅር የመጡ ሰብጀክቶች I'm sorry you don't have to be a Christian you don't have to be a Muslim to know this if you love you don't get love from anywhere but God you're made so love but also the condition of the behavior of love itself is በቃ መበሳጨት you can't እነዚህ ነገሮች deep down they will kill you ይገሉሃል አያድጉም ሰዎች ገብቷል and let me tell you እኛ ምድራዊ የሆኑ ሰዎች አሁን እናት አባት ፈጣሪ አባቴ ነው ሲባል ሰማለሁ እንደው ዲስከሽን ስለሆነ ነው I'm sorry ምናልባት ከቶፒክ ኦፍ ኮንቨርሴሽን ከወጣው ግን I'm like okay ፈጣሪ አባት ነው right ግን ምድራዊ አባት አለ ከራሴ ጀምሮ ነው ባይዘው ይሄን ለራሴ እየነገርኩ not that I do this in my life ግን ማስበው ነገር ስለሆነ ፈጣሪ አባት ነው he cares for me አልከኝ እሺ so አንድ አናሎጂ ልንገር አንተ 3ኛ ክፍል ወይም ልጅ እየነበርክ የትምህርት ቤት ክፍያ ሮብለት አርብ ወላጆቻችሁን ሄዳችሁ አርብ ክፍያ እንዲነገር እንዲከፍሉ ንገሯቸው ተባለ አይደል ስለዚህ ምንድነው አንተ የምታርገው ልጅና let me tell you ልጅ ስለሆንክ you don't know anything you don't stress about it አትጨናነቅም so immediately what do you go to your dad አባት ጋር ትሄዳለህ ከዛ ተናግሯል right ከነገርከው በኋላ አርብ እስከሚደርስ ድረስ እየዘለልክ እየጨፈርክ ከየት አመጣው እንዴት አደረገው ምን አደረገ
You have no idea. That's why God is like, okay, because they don't need anything to a vast or miracle to believe. Just if you're a father, you're a father. 100% እንደምከፍል አውቃለሁ RPG. That's why የነገርኩ. That's why when I tell people, when you pray, do not have a single fear in your heart. Don't. That is against everything that you're living in. ፍርሃት የሰው ልጅ ከውስጥ ወደ ውጪ የሚበላው ትልቁ በሽታ ነው ያሰ For a person who have God does not fear because የእምነት ተቃራኒ ፍርሃት ነው አንተ እኔ ፎቶግራፈር ነኝ ፎቶግራፈር እንደሆንኩኝ ብፈራው ውጤቱን መጥፎ እንደሆነ ያወቅኩ ነው ምሳሌ ለምን መጀመሪያ ፈርቻለሁ That's why ስጀምር የምታምኑትን ነገር ወደም If you're a Christian be a Christian more, have faith but that Jesus Christ he talked about faith in different ways that I can imagine. It's more than beyond my head. The way express because I'm sorry on the taxi tax ከመሆን የዘለለ አይመስለኝም የስናፍሽ ቅንጣት ያለ እምነት ቢኖራችሁ it's not literally come on ተራራውን ተነስና ሂድ አትሉም it does not work like that no what he's saying is if you have faith you're possible it's not impossible because you're having faith on me not on yourself because እኔ ልንገር ዓለም always tells you one lie believe in yourself no You're a fragile subject to believe on yourself. Tasabarik ale tamamen. Not even on myself. That's impossible. Do not believe on yourself because we are at the end of the day tasabarik. No. This is the world telling you to go away from your creator. Believe in God, then you believe in yourself. That's how it works. It's always that way. And I have to put that out loud. Because የሰው ልጅ በፍርሃት ብዙ ነገር ይቀርበታል. ከመምጣት ይቀርበታል. So please for people ለራሴ የምመክረው ነገር ነው ይሄ I'm not a perfect being. ይሄን ነገር ስናገር I'm not a pastor. I'm not anything. It's a life experience. Yeah. And we're having a conversation. So I'm very happy to have this conversation because I finally got the stage to actually tell people of who Elias is. And you gave me the stage. Yeah. And not, I had to tell this because Tuluku Life was my spiritual journey that I had with God. So I had to impose on people. I had to portray on people. Now, I don't want to impose. I want to impose it. It's not that you have to be a Christian or choose your that on this. Whatever. I'm not saying be this, be that, do this, believe that or not. Impose this. If you believe in something, believe it. All right? ሁሌ እንደ እየተንጋደደ ያለ I think እኔ ምንም ምለው ነገር የለም just ማዳመጥ ብቻ ነው ዛሬ I think outline ያደረግነው ያሰብናቸውን ኮንቨርሴሽኖች እንዳለ ቶፒኮች ብለን አልፈናል እንዲያውም እኔ starting this እንደዚህ ኮንቨርሴሽናችን ስንጀምር እንደዚህ አይነት profound የሆነ ዲስከሽን እናደርግ በእውነት አልመሰለኝም ነበርና ግን thank you it is በጣም thank you so much this is like የሆነ ነገር lesson ነው ለኛም እንዲያውም ዝም ብያሰብኩት ነበርና lesson አላለቀም yes you meet people ብዙ ነገር ትማራለህ they teach you about in some perspective ተረም ያንተም refined ይሆናልና በጣም thank you yes before round up ከማድረጋችን በፊትና ስላንተ ትንሽ like upcoming projects ካሉ like this is the platform to let people know anything take away የምታረገው social media
ሶሻል ሚዲያ እንትኖችንን ብትናገርና እንደዚህ your handles ተናግረ ደግሞ what's your message to the people በአማርኛ እየፈለኩት ነበር what's your message ግን እንደዚህ ሰው ያለ መልእክት ምንድነው thank you that's going to backfire come on it's okay በጣም ይቅርታ እሺ ለሰው ያለ መልእክት ታስተላልፈው መልእክት so my upcoming projects will be now ከተለያዩ ከአፍሪካዊ የሆኑ more melanin skinned ከሆኑ ሞዴሎች ጋር ልሰራ አስቤያለሁ that's my upcoming projects እና because black is beautiful ከሚለው ኮንሰፕት አንጻር ተነስቼ ነው I think my page is more bold page A is on Instagram at pin2portrait pin2_portrait so follow me on that yeah I'm not very great at this so follow me on that you're going to see my work and this upcoming project is beautiful for me because it has ለረጅም ጊዜ ልሰራው የፈለኩት ነገር ነውና ይገርማል መንገድ ላይ ሁላ every time I see a dark skin girl አሁን ብዙ ጊዜ we don't make them friends ይሄ ከጋምቤላ ሲመጡ ወይ ከዚህ ምንም ትንሽ segregate የመደረግ ነገር አለ reality check ይሄን ያልቀርቡ ወይ what's up ከነሱ ጋር የሆነ common ground ኖረ ብዙ ጊዜ እንትን የምትለው የለምና so I just want to make them out there በደንብ ድምጽ እንዲኖረው the picture itself ድምጽ እንዲኖረው ነው የፈለኩት and ብዙ ጊዜ African photography especially aesthetic photography አይነት ስሰራ it's more colorful ከblack guy contrasts and I'm not being racist I love white people yes but that's for the joke's sake but is going to be I think that's going to be my upcoming projects and የተለያዩ የሰርግ ስራዎችን baby shower የፈለጋችሁትን ኢቨንት መታችሁ አናግሩኝ ስልኬም አድራሻዬም ኢንስታግራም ላይ አለ to be honest I'm not a very social media user I think the page that I have is Instagram ግን እያደገ ይሄዳል so that's what I want to say to people out there so they can reach me out and I think that is it. I don't have that much to say on the upcoming projects. So I think the next question is what do you yes one take you have a takeaway you see ልባችሁ ንጹህ ይሁን and ሁሌም ቢሆን ልባችሁ ንጹህ ይሁን that's what I want to say to the people out there because your subconscious your consciousness even scientifically everything comes from your heart ከልባችን ነው እና ልባችን ከቆሸሸ I think one of the biggest prayers in በህይወቴ ማረገው እስካሁንም ድረስ ማረገው እንዲሰጠኝ የምፈልገው ንጹህ ልብ ነው because ንጹህ ልብ ካለ የሆነ ውጪ ላይ የክፉን ለማድረግ አታስብም ለሰው ክፉ ነገር ማሰብ አትፈልግም and ንጹህ ልብ ሲኖር ጠንካራ ትሆናለህ trust me because በዚህ ጊዜ አሁን weakness እየሆነ ነው being good being nice እንደ weakness እየታየ ነው and people actually consider you as a fool ማታቅ ወይ ፋራ ያደርግሃልና or ደግሞ አንዳንድ ሰዎች they use you እኔ ደግሞ ምን ብዬ እናገራለሁ congratulations you are used you're nice to be used we're here to be used we're here to be emptied like ያለን ነገር ተተለሜ so people can learn people can have if we're not used it's like ብዙ ጊዜ ይባላል በክፉ ተርም ስለሚነሳ ነው he used me they used me or she used me I'm like yes I mean we should be used don't be a fool being used has its own positive advantage congratulations you made it ገባ እና ልባችሁ ንጹህ ይሁን ያልኩት that's for a reason
you're conscious, everything process from your heart. So በልብ ያሰበው ነው so በልባችን የምናስበው ነገር እስከ ጥግ ድረስ ይሄዳል እና ልባችን please አይቆሽሽ because ልባችሁን ጠብቁት በጣም ተንከባከቡት በቃ ይሁላችሁ የጭንቅላታችን ያስተሳሰባችን የሁሉም ነገር መቀመጫ ነው ከጓደኞቻችን ጋር ከቤተሰቦቻችን ጋር ከብዙ ሰው ጋር ያለን ሪሌሽንሺፕ ጥሩ ያደርገዋል መልካም ያደርገዋል በሰላም መንቀሳቀስ ትችላለህ ሰላም ተኝተህ ማደር ትችላለህ ለምን ንጹህ ልብ I think one of the biggest prayers ከዳዊት መጽሐፍ ላይ ሁላ የሚባለው ንጹህ ልብን ስጠኝ you know because everything starts from there and that is it እና ሌላው ጥበብ እና ዕውቀት ይለያያል I just want people to know that እኔ ይሄን ነገር ስናገር አውቄው ነው ጥበበኛ ሆኛል ገባ ጥበበኛ ማለት it requires action in your life በዚህ ምድር ላይ በጣም ጥቂት ጥበበኞች ነው ያሉት የሚባለው ለዛ ለምን ሰው ከሚናገረው በላይ የተናገረውን ኖሮት የሚያሳየው ነው የበለጠ ሞገስም ኖሮት የሚታይበት ነገር ነው የምትናገረውን ነገር መኖር አለብህ ገባ and that is wisdom okay so wisdom you have to make it an action እኔ ከማውቀው ነው የምናገረው ይሄ ስናገር I want my audience to know that I'm not perfect it's not because I'm በጣም ብዙ አንባቢ ስለሆንኩ አይደለም or not but this is my experience from life የምናውቀው መልካም የሆነውን ነገር በተቀላላ በህይወታችን ከምንናገረው በላይ ለሰው ከምናሳውቀው በላይ ለመኖር እንሞክር and for people who have God pray he will give you the path he will give you the way and ጥበብ is the most important thing in our life the most ብዙ በጣም አገር ላይ በጣም በአለማችን ላይ ጥበበኞች የተባሉ ሰዎች they made it ስላሳዩአቸው ኖሮት ስላሳዩአቸው ነው ጥበበኞች so ከምታውቁት ዕውቀት መናገር አያሳፍር ሁሌም መማማር ይቻላል so that's it that's what I want to say so guys we're going to start this podcast called Design+Thought Therapy now we're going to be the host yes sir so thank you yes. thank you ትንሽ for this can እኛም ራሱ በጣም የተማርነው በጣም እና we hope እናንተ ብዙ ነገር ወስዳችኋል ብለን ተስፋ እናደርጋለን ምክንያቱም በአንዳንድ ጊዜ ክሪኤቲቭ መሆን በቴክኒካል ፓርቱ ሳይሆን ማናያቸውም ፓርቶች አሉ እነዚህ በቃ የሰው አይምሮ ውስጥ ዱዌል የሚያደርግ በሜዲቴት የሚያደርግበት ሀሳቦች ነውና እኛ በጣም we're blessed እንደዚህ አይነት አስተሳሰብ ያለውን ሰው ስላገኘንና በጣም እኛም ራሱ ብዙ ነገር ስለተማርን we're blessed እናንተም thank you so much እኔም በጣም for giving me this platform and I hope ብዙ ሰው ይሰማል ብዙ ሰው ይወስድበታል and I want people to know that I'm humble okay and just I'm so grateful እናንተም ተባረኩ እግዚአብሔር ይባርካችሁ እኔ ከሁሉም በላይ እግዚአብሔር ይመስገን ዛሬ እቺን ቀን ያሳየኝ so yeah that's what I want to say so ይሄን ይመስላል የዛሬ ኤፒሶዳችን if you like this episode be sure to leave a like and please subscribe ምክንያቱም በጣም ብዙ ኤፒሶዶች አሉ ከዚህም በኋላ with great minds like Elias if you have any comments እንደዚህ ቢሆን ትሉ ነገር ካለ leave it in the comments እና please follow Elias check out his work ምክንያቱም በጣም creative የሆኑ ስራዎችን ይሰራልና contact us if you need any if you have any comments and suggestions ካላችሁ personally contact us እና we appreciate you thank you ስላያችሁን ስላደመጣችሁን ጊዜያችሁንም ስለሰጣችሁን እናመሰግናችኋለን we hope you have ሰላማዊ ሳምንት የተባረከ ሳምንት እንዲኖራችሁ እንመኝላችኋለን have a great week